fjölda námskeið snýst um að þjálfa menningarnæmi. Það á erindi til fólks á mismunandi skólastigum, fólks sem vinnur hjá sveitarfélögum, starfsfólks háskóla, nýtist þannig mörgum. Þarna færðu bæði verkfæri, þú færðu líka svona tækifæri til þess að kafa ofan í hugtök sem þú kannski hefur ekki skilið áður. Þú hefur ekki kannski velt fyrir þér að skipti máli í því hvernig þú horfir á heiminn. Menningarnæmi má segja sé ákveðin svona vitund og skilningur á ólíkri menningu, ólíkum skoðunum, ólíkum uppruna fólks og hæfni til að vinna með fjölbreytileikanum í raun og veru. Allt þetta sem að er að gerast út í samfélaginu, öll þessi hatursorðræða, allur öfgaháttur í samskiptum, að hann hefur áhrif á það hvernig við mætum fólki á daglegum vettvangi. Til að geta átt góð samskipti þurfum við að kunna að takast á við fjölbreytileikan og þá þarf líka að vera opinn hugur fyrir hendi og næmi fyrir þessum fjölbreytileika. Þetta snýst ekki um að maður verið fordómalaus eða fólk hafi ekki fordóma, en það snýst um að vera ábyrgur samfélagsþegn.